Ang challenge natin ngayon ay Race Cup Challenge, okay? Panalo ng 200 pesos. Ang maglalaban sa unang round ay si Elaine saka si Micah. Oh. Taas ang kamay. Isa lang ang kamay gagamitin, ha. Yung finish dun sa nakapuwang, yung puwang sa dulo. Sa unahan. Ready? Get set. Go! Isang kamay lang gagamitin. Isang kamay lang gagamitin. Bawal pag mo turuan JP, may sariling utak. Uy, bawal yung pa-cross. Ano lang, horizontal saka vertical lang. Oh, bumalik ulit si May. Ano? Yan, malapit na. Ay, walang diagonal. Yan, pa horizontal vertical lang. Yan, panalo si Micah. Okay, bumalik si Elaine. Next. Nasa kamay. Miko saka Louie. Ready? Get set. Go! Isang kamay lang. Bawal dalawang kamay. Isang kamay lang. Nalilito. Panalo si Miko. Next. Okay, saka Nala. Itaas ang kamay. Ready? Get set. Go! Horizontal vertical lang, ha. Hindi pwedeng diagonal. Horizontal vertical lang. Nalito na. Uy, bawal yung diagonal. Bawal diagonal. Balik mo yung kanina, yan. Bawal diagonal. Sige, lumayo na. Yan na, malapit na. Sayang, isa na lang, Panalo si Kai. Next. May second round pa mamaya, second round. Incest, saka JB, taas ang kamay. Ready, get set, go! Ayusin nyo. Ano na to? Nahilo na. Yo, malapit na yung kay Incest. Sayang pa Incest. Panalo si JB. Sayang. Konti na lang, nalito. Next. Aika, saka Divina. Taas ang kamay. Ready, get set, go! Bawal diagonal. Tingnan nyo, ha, bawal diagonal. Kailangan horizontal vertical lang. Ay, layo ni Aika. Habol. Nalito na. Nahilo na. Sige, kaya pa Aika. Habol. Go. Yan na, konti na lang. Nanalo pa si Aika. Sayang yung kay Divina. Next. Jeno, saka Ron, taas kamay. Ready, get set, go! Isang kamay lang gagamitin. Go. Isang kamay lang. Go. Okay lang yan. Goods. Basta isang kamay lang. Go, habol! Panalo na si Ron. Okay guys, second round. May second round pa. Chris, saka Angel, taas kamay. Ready, get set, go! Yan, patas, kaliwa kanan. Okay, yan na, malapit na. Parehas, malapit na. Nauna si Chris. Ang bilis ni Chris. Second round. Second and final round. Taas kamay. Ready, get set, go! Bawi Elaine, kanina. Nahilo yung star mo. Nahilo na naman si Elaine. Abul! Yan! Nahilo na. Ala! Yan na, malapit na. Konti na lang. Yan, nalito na si Micah. Go! Okay, okay lang. Panalo si Micah. Louie, saka Miko, taas kamay. Bawi ka, Louie. Hindi ka nakanalo kanina. Ready? Get set, go!
Nahilo na si Louie. Bilis si Miko. Next. So, siya pa rin nanalo. Sinala sa si Kai. Taas kamay. Ready, get set, go! Horizontal lang, horizontal vertical. Ang bilis. Layo ni Nala. Panalo si Kai. Next. Baby, incest. Ready. Taas kamay. Ready, get set, go. Ang bilis ni incest. Bumawi. Next. Get set, go. Oh, bilis si Divina. Nagmamadali. Nagmamadali si Divina. Yan, nalaglag pa, sayang. Sige ate, ikaw malapit. Yan, malapit na. Wait! Nauna ng konti si Divina. Panalo si Divina. Sayang umabol pa si Aika. Next. Jenok, Ron, taas kamay. Ready, get set, go! Anong last vlog na ba yung... Uy, panalo agad si Jenok. Wala si Ron. Bumawi. Alas na sa inyo, Chris, saka Angel, taas kamay. Ready, get set, go! Susunod agad yung star, wala pa namang awang. Hayaan mo siya. Ang bilis ni Chris. Papay na!